no. Try na. កុំដេកគិតដូចចៅចាក់ស្មុកចឹងណាឥឡូវនឹងចង់បានដីធំមួយអង្គេដើម្បីដាំដំណាំប៉ុន្តែអត់មានលុយឥឡូវខ្ញុំនឹកឃើញអីបន្ទាប់ពីលក់ផលចំណេញបានពីដំណាំទាំងអស់ហ្នឹងខ្ញុំយកលុយហ្នឹងទៅប្រវាស់មួយប្រជាជនមានលុយប្រវាស់មួយប្រជាជននៅទីនេះហើយប្រវាស់អីគេអឺពួកគាត់មានដីហើយដល់ខ្ញុំវិញមានលុយចឹងខ្ញុំគិតថាយកដំណាំកូនឈើឬក៏ដំណាំអីមកដាំលើដីគាត់មកហើយពេលដែលលក់បានផលយើងចែកគ្នាស្មើហ្មងមានអីល្អតើណូបតានេះគ្រាន់តែជាកម្រិតសមាសម័យទេតែឥឡូវនេះយើងប្រើប្រាស់កម្រិតសមាសម័យនេះឲ្យខ្លាំងជាសកម្មភាពហ្មងមកមកតាមខ្ញុំមកបតាមកធ្វើយ៉ាងណាខ្ញុំមកកំពុងតែផ្លាស់ប្ដូរកម្រិតរេណូឯងដែលគិតមិញនេះឲ្យខ្លាំងជាការពិតហើយជាពិសេសគឺសបិនរេណូឯងកំពុងគិតហ្នឹងឲ្យខ្លាំងជាការពិតហ្មងរសានិយាយគេយាយធំមកអីពិតពិតអីអត់យល់ទេនេះខ្ញុំកំពុងបដោះកូនស្វាយចឹងនិយាយចំចំមកមិននិយាយវិធីបដោះកូនស្វាយហ្នឹងឯងហ្នឹងនេះអាខ្លះនេះគេអត់យល់គេយកតែក្នុងនេះអាបដោះវាហ្នឹងនេះគេជាវិធីបដោះកូនស្វាយហើយកូនស្វាយដែលយើងត្រូវបដោះហ្នឹងយើងត្រូវយកស្វាយណាដែលទុំហើយយើងគាស់យកគ្រាប់បដោះនេះឯងហើយយើងយកត្រាំទឹកហើយបាននេះយកមកបដោះនៅលើដីភុយភុយនេះរយៈពេល1អាទិត្យហើយមួយថ្ងៃស្រោចទឹកពីរដងឯងទៅយកទឹកនឹងតិចមកមើលតារាបដោះកូនស្វាយចឹងដូចលេងដាំអង្គញ់ចូលឆ្នាំចឹងនេះនេះគឺជាវិធីបដោះកូនស្វាយងាយងាយហើយអាចដាំបានមិនគ្រប់ទៅមានច្រើនដាំច្រើនទៅបើរេណូអីចង់បដោះច្រើនធ្វើថ្នាំកាធំទៅគេដាក់មកតាមហ្នឹងដាក់500គ្រាប់ក៏បាន1000គ្រាប់ក៏បានដែរណាហើយយើងដាក់ដាំបដោះវានៅលើដីភុយភុយចឹងគឺងាយស្រួលខ្លាំងមែនតើហើយដល់ពេលយើងបដោះដាក់ដោតចឹងហើយគឺយើងយកលឹកចេកលឹកដូងហ្នឹងងប់យកមកគ្របវារយៈពេល7ថ្ងៃដល់10ថ្ងៃហើយមួយថ្ងៃស្រោចទឹក2ដងហ្នឹងដល់ពេលដោះប្រឡោកហើយ10ថ្ងៃហ្នឹងដោះប្រឡោកយើងយកទៅបដោះទៅស្មានតែគ្រាប់ស្វាយតិចតាមពិតច្រើនណាណាចុះបើដីយើងសល់ច្រើនបដោះច្រើនតិចទៅមានអីម្បាក់ហើយញ៉ាំយកទៅគ្របដាំយកគ្រាប់ដាំយកជួយដាំមេរសាអើយខ្ញុំលឺថាគេថាចេះថាអ្នកខ្លះដាំដំណាំដុះអ្នកខ្លះដាំមកដុះហ្នឹងកុំបើជឿឲ្យតែយើងដាំហើយមើលការថែទាំល្អវាដុះហើយមិននិយាយថាខ្ជិលខ្ជិលទៅទេណូកុំនិយាយភាសាហ្នឹងខ្ញុំមានជឿណាស់រសាកំពុងស្កេតមើលរសាហ្នឹងបដោះគ្រាប់ស្វាយចាំពេលខ្ញុំចេះចាំខ្ញុំជួយអូលឿនល្អដែរតាហ្នឹងស្រួលស្ងអីហ្នឹងនេះពេលយើងធ្វើអញ្ចឹងហើយទៅយើងយកលឹកដូងលឹកចេកលឹកចំបើងហើយយើងគ្របបែបនេះរយៈពេល7ថ្ងៃដល់10ថ្ងៃហើយយើងស្រោចទឹកថ្ងៃទី2ដងរួចហើយមិនស្រោចទឹកទេមកលឹកដៃផងចាំមើលរយៈពេលដល់10ថ្ងៃទៅ7ថ្ងៃអីឯងនរឯងឃើញនឹងប្រឡុកដោះមកហើយដល់ពេលវាដោះប្រឡុកទៅយើងយកទៅបាច់ដាក់ថ្នាទៅបានហើយនេះហើយថ្នាខាងនេះវិញគឺជាកូនស្វាយដែលយើងបណ្ដោះបានមួយខែបាយយើងបបែកពីថ្នាបាយយើងទៅម្ដោះពេលដែលវាដុះប្រឡោកតិចតិចយើងយកមកដាក់ក្នុងថ្នានេះបានមួយខែនេះហើយដល់ពេលដែលវាធំលូតលាស់ជាងនឹងតិចវារៀងរឹងពឹងជាងនឹងយើងយកទៅដាំបានហើយគេទៅល្អដែរតាពេលដែលយើងចេះវិធីបដោះកូនស្វាយចឹងយើងទៅទិញស្វាយពិសាមកឬក៏ពីណាមកយើងញ៉ាំហើយយកគ្រាប់វាទុកមកបដោះធ្វើជាកូនស្វាយចឹងហើយយើងមិនបាច់ចំណាយលុយទិញកូនស្វាយពីគេត្រូវហើយហើយចុះកូនស្វាយទាំងអស់ហ្នឹងពូជអីខ្លះហើអូខ្ញុំដូចអត់ដឹងដែរហ្នឹងព្រោះថាវាច្រើនមុខពេកហ៎វាមានកៅលហុងកៅលមៀតកៅចិនស្វាយខរដូវពូចម្រុះពេកអូតែយើងញ៉ាំបានគ្រាប់វាមកយកមកដាំស្វាយក៏ដាំដោះដែរណាហ្នឹងហើយប៉ុន្តែតទៅពេលធំមកខ្ញុំដឹងប៉ុន្តែអាខាងនោះមកខ្ញុំដឹងនោះអាហ្នឹងស្វាយកៅលមៀតហ្មងគឺយើងដាំជាកូនផងដាំដើម្បីយកផ្លែផងហើយបដោះកូនទៅលក់ផងហើយផ្លែស្វាយគឺយើងនាំចេញទៅស្រុកក្រៅទៀតអូពិសេសមែនតើនាំចេញស្រុកក្រៅទៀតនេះជាពូជស្វាយដែលខ្ញុំបានបដោះហ្នឹងឥឡូវវាធំហើយហើយពូជស្វាយរបស់នេះបងខ្ញុំដឹងថាវាជាពូជអីវាជាស្វាយកាលាមៀតហើយឥឡូវខ្ញុំបដោះច្រើនដើម្បីយកទៅដាំនៅខាងក្រោយផ្ទះឲ្យឡើងជាមហិច្ឆតាដីប៉ុន្តែឥឡូវវាមានអារម្មណ៍ថាវាលើសលប់ពេកដាំវាសល់ច្រើនពេកអញ្ចឹងទៅបើមិនមានអ្នកភូមិណាចង់ទិញខ្ញុំលក់ដែរចុះលក់ចាញ់មួយកូនដើមហ្នឹងមែន
bà tinh tích mà đam tí pon ta bà hà tinh chớn mà đam pon hai mùi chắc lo đây ta mà đam được một pon phèm chắc nhung chưa phải đọc á chăm tinh pi là sai sẹp sẹp mồm á nên ấy bà này ở sáng ngày phải đọc hôm nay ta bà hà chờ lười để nấu ấy tinh tế thở trơn cả mơ một plate đó mà đợt cầu xoay tịt tê đâu mơ vú anh đang thà ô rọt pon đam mong nè sức từ lôi mồm hay là sao hay cho xoay á dạ pi mà anh bị iPhone rồi bấy được bốn chín năm có iPhone đấy hay nick chỉ đam xoay để dương đam dạ pi bốn chín năm thế là vì iPhone iPhone này iPhone tiếp tục cái đáp gì hay đam xoay này cứ chỉ xoay đang dùng bản đồ đang dùng xe soi nhiều đam hơn ấy nữa lớn thì iPhone chật bàn phone xoay nhâm hơi nè hay nghĩa hay để tầm cái đáp bên này chị cả sẽ có cứ miền ca nơi hot tích ơi chị sẽ khỏi vòng lại thay nơi mòn hay nấy chị côn spy để nhom sam được môn nữa rồi nhom vô bà đam ba phần năng ấy nè hay là nâu miền ca rõ thật đây nữa miền nằm nằm em mới tiệt đó bà tam nhom mới lượt đây đi nhá miền đây khéo bị đam spy không hay miền khéo bị đang tiệt miền là smart nữa mơ chị ba mơ tại chị lọt đây đam spy nữa miền nằm nằm ấy tiệt đấy spy hay nấy là smart mẹ nữa nè khó hay mẹ smart hay là nâu miền chị đam phốt Put, nhưng mà smile ta bờ xa thì bạn đắng ấy nè. À thế put, chưa tụ đệ từ nấy đó nghe. Ta miên đâm anh đâm chờ đã chờ lọ đâm là hồ tân á. Hay nào mới đây nè nấy á, cứ miêu chiêu chiêu khăng à. Hú phía chớn đây nè nấy cứ sật ta đây là bập bao thời lý mới công hoa dương năng. Hay nơi nắng ở sập hở tắc ấy, đâm anh cái đó là ó đây. Rồi nội anh mới nói nghe. Miên put, miên sờ đai, miên spy. Chờ lọ spy á, miên put, miên sờ đai, miên check. Miên là nắm chả nè, lọ từ mới to. Hay là nó đa số bùa bị giặt chuan bột nhôm á. Bờ xa phép á, nhôm chuan bát này nè. Cái tớ cái score lớn á, chỉ liên quan mình tên. Đây tớ mặc cái lái nghe. Đám đầm nắm ăn bấy bùn một phê đâu. Mình chẳng bột sẽ đáy, chê, xoay. Úi, bộ mô phòng đông đông, dơ lôi tớ nào ấy. Thở ấy. Ồ, bộ này thông thông đó đấy nó. Nâng ấy, mà khai tí khai tiết. À, cái đột nhằm bán này nè. Hay là nó đa số bùa bị giặt chuan á. Sao tớ sẽ đáy, mình smart á. Đừng ơi. Hay ở xoay này á. Dạ phê mà chẳng em chua nữa. Vậy lúc mà chú nâng đâm mẹ phê phê chân nắng mấy chân nắng khỏi bàn thò nè. Chị mơ phê bàn thò lá. Nhưng mà lên cho đoàn tiết. Bẻ na này mà. Ê, thì nó máu chào tôi phò đâm mơ tao nè. Nâng ấy. Thôi thật lưu cái tha. Nhìn sợ đầy xiên, sợ đầy có hôm lò lò. Phê mà bàn khuyên tôi. Lò lò mình tên nè. Bao nhiêu tớ đây là tình yêu nói phò là. Mình tha tầm nằm đầy xiên, cà su, thịt rên. Vậy lúc cứ đầm nằm phê xe cứ đâm mấy bàn thò lò bỏ. Đây nó không nói con này nè. Ồ, một khổ với nó có hôm. Ừ, đại có hôm hả? Nhắm bàn đấy. Bàn ta. Nơi đồng bọn đi, sở bộ đồng năm khai chưa chờ một phép mình tết nó. Đây ngay. Đây nô, đá sầm lòng từ mốc, hái ngươi từ kháng lửa. Ồ, đàm cơ nó thống á nó. Hay đọc bê phai bê tùm chứ này sao chưa thức ấy ở? Phai cơ nếp bê tùm á, cứ dương ạ dô bê rên thư chứ sầm lấy cơ vô thức nào vô. Hay là nó, sau mấy ngày mình nghe bán khao ép bông ấy nà này, xem lấy thò mà chết đấy nè, phù lỡ cái phở tại ép bông sập anh mất đó. Chẳng tớ sao kệ sao tôn xuôi. Ui, chẳng tình cô khai giờ thử khao đó nè. Miết đấy, tay em cứ thay kệ, ba để nói anh chọn bán, bà chỉ cột áo giặt giò lôi. Mèn. Nắng ấy cột áo giò lôi thì để nói anh, ta để nói anh lại bên anh á. Ôi, phù nà để xa ơi. Ôi, thật on nữa còn nhầm lão rồi đây để xa. Phù ha, nhầm khai phù phong à. Hay chậm ca đi ha. Spy nó nghĩa là bị bay chân nam mày. Bà ta bị toàn ở trên ca trên play. Bà ta cứ thay kẹp hai giờ tích tiếp bị ao ca hay play. Hay mình được khang mũi nè. Cứ chỉ chấm ca là bọn nè chất khang nhóm nâng á. Hả lỡ bán play mà nè. Play bằng chờ nó. Mất. Ồ, Spy này đi thông thông đó đại xa. Phần nào mà toàn ở thông thế. Bờ tùm hôm bao vi bật bật cót á. Bay Spy nông cả lỗ á. Chẳng. Chẳng lụt bỏ cái bẻ mùi nhàng sẵn. Nè, sọc nè, sọc nóng á. Kìa đài lụt bẻ bỏ cái này tầm mình máu anh chăng ấy. Phía trời mình trong nhắm xong kế rồi có chạy tinh vì kê. Hay spy này ha, phía trời cứ spy thò mà chết á. Đâu để nói mưa khăn hộ. Khơi nhỉ, đám xanh xanh, fly chập đám ấy. Chẳng fly mà bà đạp giá ấy. Chẳng bài hạt bán này hả? À ta. Mũi ta. Ơi ta, ta xong chắc kê. Chẳng xong kế có bán đấy chân. Ừ. Ồ, mà đào mà. Fly trời mình tên nó. Nâng ấy, đám tội tội đi ha. Nếu bây giờ dân bà bố phòng ở đó, bán chương 20 lô à. Hay mà chân nắm á, bà bố bán bầy đòn. Hãy cho là sai á, nơi chỉ cả spy miên đám bần bần năng nữa. Miên ta? Ừ, chơi tôi có họ nhầm món, nhầm khinh bần bần đấy nè. Ừ. Nhỏ nhỏ. Ất chưa?
Hát chứ ấy. Lấy nó cần mưa. Phải cho mẹ mới đi cho bạch tôi về đây để sang. Thật là tôi vì bầm tôi vì dọc xa tròn tế về play biết nè khi thông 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 nè. Ai bà mẹ chứ. Khỏi khát chờ đó nè bởi dương nó đi bà chứ. Vì chờ nó lâu thông chân tỏa tôi nè. Chẳng thấy bà mẹ việc tình. Bởi dương tục vì là o thay vì là o tớ vì play mà xa tiền nè. Bởi dương thay vì là o bà ạch bác. O phải không. Bây giờ nhóm đang thay xoay á. Vì nghi sửa đam chân á tập bây chân em tựa Paul lại. Hơi Paul với tựa phim và phê tựa sang tập chân em. Nhóm đang đam đai mồm. Ngày nay chắc tốt tha chỉ đồng nào còn xa nữa. Tại vì Spanyo vì nè đọc đọc như thế này ha. Thực việc đọc đọc kìm mấy em ở chân á. Hay nè đọc Spanyo này ha. Ngày mưa này mà rộng chua này cứ nè sọc đọc hôm lỡ cứ cập bông bình dùng đọc khăn à. Hay lỡ tìm mưa Spanyo kì. Mà tạm nhau mưa Spanyo khó đọc đơn nè. Thở ớt. Chất thở ơi. Nè xuống bùa giặt chú đọc bọc kì. Chất thở ơi. Spanyo ấy. Spanyo kì. Ồ, nó Spanyo kì hả? Chứ hẳn cái đập hình ca bên mưa tới lẹ cả nạ khóc xem phì xoay xem xem. Phải nâng á, bê miên phá hay bì hình cháu hủ chất chân anh à. Hay bì điệp lẹ cả nạ bài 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 xa á. À lớn lại sốc nâng lớn cái phung bình dụng đâm phù hủy bàn thay không. Ta anh đi mến xoay bao nhóm á, nó cũng chả đóm á. Bỏ kê, nãy chất khang hả? Mình mà thả bỏ ra sao mà mát á. Bài khliêm nè. À bì phá bé bê tùi tùi nâng kê tế. Bè mốc hả? Kê bà mốc phá lấy nâng. Cái bà mốc phá mà đong bị đôi ta. Phủ ấy vì ở dụng việc dạp bê năm ta. Thèm chân em à? Thèm chân em ấy. Ồ, cho anh thông nhận nắng. Nhưng bông ta sao là bông thao do bụi khóp nâng nhưng mà đam đai. Bụi xoay bàn tay. Nên mình chạy thầm ca xoay nâng có bàn phép phát kia chân em nâng. Ca nâng cái đập nha. Bởi vì đô lọ bàn tên. Nâng kìa. Chẳng bàn ta chân em nâng có bởi mô phòng ăn chả nâng nè. Hơi bởi mô phòng chắc là bê vô từ lũ tới từ lái viên mày tớ. Tầm lái viên con chỉ bê chỉ muốn xoay ca lửa miết rồi. Bê thì dương trong bởi mô phòng biết không mà chân em bởi mô mà màn đồng. Chắc bởi mô bàn bì đồng. Bì đồng? Ồ, cái tên là ổ nè. Lụ bàn play hết bởi mô phòng bàn đỏ bì đồng tiệt. Nhưng cái thà là sai nhá. Cô thật đám xoay cái tên nước đại tư. Vì mình khó tê. Lớ ngư bông kết nè. Thôi cái khăn này chở nè kìa. Sao được đắp nó? Cái đắp chở nè. Vô chụp phúc ca là ổ. Chả mở đắp bởi bàn play á. Xoay này tên nha. Đám chỉ chua thoáng xa lỏ nó. Nâng ấy. Mình thầm đâm chi chua thoáng xa lo ấy. Hay xoay này tí nế sật sật chỉ xoay thoa mà chết á. Kể đâm đo kẹo phở chứ kì mì ấy. Kể đâm bát thoa mà chết tặng o. Hay đây nè đông ní á. Chân nam khlát tật lại chân nam khlát tật lại. Trong cách có cô chân ở biển ní hết á. Hay ở đây tí nế. Mình chi chết cục bê bởi lìa mồm. Đâm ấy cái lo đai mưa nọ kìa. Đâm nó ấy cái đó lo đai. Thật xa. Ô, nè ní xoay chớ là sao ơi. Ủa, anh đi chứ đúng. Thật tớ ở đây sao anh mình cho ca thông chân á. Chờ mơ đọc phê lụa cho anh á. Bán lôi chờ anh chìm khan này. Hay mệnh nắng, sạch lô la mẹ hả? Ủa, xoài thông mới thông á. Nó? Nè. Ủa, xoài này đi thông thông đó á, đã sao ơi. Thầy bè mẹ anh. À bè, mình bè nát cứ chú nữa á. Phải xoài bỏ ra sao anh ấy. Xoài đá, hay để nói anh cứ thật xoài xoài bao nhiêu mẹ anh. Xoài đã sao anh. Phải bán được phôm ta, spy ngay từ mặt đóng luôn. Mà bọt ở dài nhưng không té ớt ấy chú nhưng vô bán đây. Spot ạ, men ớt. Spot, khuyên chú men đấy. Dài nghe, chú mưa. Tập tiếp vào mô phó lắm, đỡ lụ bán lôi chơi nữa. Bọc play mà lần lần. Cất chân bài, bà ta thóm tích tiết á, phụ ấy nhưng tâm vào đâu nên. Chẳng hai dạy bây chân nam khói nhưng tù phó lắm. Ta nhìn xong can mình, phụ ấy nhầm hưởng bán đi mình. Tao là tầm mưa khám mẫu tiết tao. Đâm thông đó để xa. Hay play cả trời tiệt. Để xa cho em tham. Đâm viên mũi play chẳng tích cực bàn hai sọc cả lấu đây. Tại vì nhóm mớ định mẹ này. Này. Tầm mũi này. Phần nào đây là ngôn đấy nè. Cho hòm thầm mà đạm nóng tiệt. Chẳng tích cực chất sắp tầm rồi cả lấu đấy nè. Rồi nói anh ấy nó có thời đây. Khi nào mà đạm á. Giờ ai bàm phẩm mô phò mà rồi chinh cả lấu ấy rồi. Bà ta đã phông mà kẻ trong thường chăng ấy. Phố ta à play nào thông là mô bài mà sai lõ. Bà kệ bè thế. Phần năng tớ vì bài mà sai chắc. Cái phẩm mô bé và ta là một mô người tục dân, tục phẩm mô xa khối. Vì ạ chắc ngay là bây giờ bé ta chẳng bị khốt không? Nhưng vô lời chẳng bị tha, à nà đã tui tui kẻ toàn bé ta thông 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 rồi mình play mà tức ai bé bán rửa lụa bán. Nhằm bán kì đang bé mong. Thời ơi, kẻ tục kìm chạy bé ta ngó hề. Ồ, mơ bị kia ra cơ, thà trả ơn này. Bó bê chô khăn lông. Trả ơn chiêng nhông mơ khẳng khéo tiết. Nế á, mình khốm mà rồi cả lâu, lơ mà rồi cả lâu tiệt. Nâng ai phụ sài á, bị play lẹ sạc lật. Chẳng như mơ bị khéo sẽ khơi chờ nè. Tại vì châu khăn nóng á, khơi lẹ mà chẳng á.
Pop tự khơi cầm nú cái cú á, nó bơi mà khơi chết sai nhá, đừng trăng chưa món này. Ba ngày tới cả tôi co, pop là chết đâm sai cứ thử. Thế nhỉ, đâm sai á, ban ply Paul cho ra hơi, ban mình lục tiệt, hơi chuẩn lọt đây son nữa, đâm chi đâm là mà đen là miết đấy ba tặng o sạch khơi, vừa khai đó đang nữa, dương đâm chuẩn đen hơi ban đi ban nuôi vô mà nhám con ai ban tiệt, còn lại phải lọc một cano. Reno, ai đã sờ lăng mưa từ lười, nọ mưa khổng khá được nhỉ. Sway mẹ mình đâu thể lỡ ply lỡ nè, nọ ply là phọ đấy à? Ply chờ nè, ply sway tiệp tiệp chăng á, vô tầm bờ mà tê máu á, chứ vô cả bớt á mồng côi chết nhăm nằng mồng, họ nó khơi chăng nè. Ai phong nhăm mấy tục hộp tiệt à? Nằng ấy, cùng anh mà cha kia ngon thật bát nè. Ai cái chào một số mà? Tê, chào chết sway. Chào lười chết sway. Nó ai bắt cái thác kẹ nơi ở đây nhưng mà như bật đọc spy mà nhá bài tập này là con spy tụi bật đọc tụi chắc cái mẹ này nọ cái lấy bây giờ khá nộ ô đang tụi tối vậy tay của mớ play phân phân nào đây nọ hay chờ anh biết đó mà lấy cái đo ngay riêng thời của mớ Paul vi này mà cho một chuyện bên nhau má thấy ngay tích tích đúng không. Vai á, fly chờ mình tên bóng nè. Mưa xong, mưa nạp bài bán xong. À, nè nè nè. Hay là hôn bài bị đấy. Vì nó cháy nè. Bà tôm á, kệ bây giờ tự nhằm. Bà ta bà hà phân phân đi ha, kệ bây giờ tự lụa. Nè, ảnh đi kệ bán đấy nè thế. Mơ. Bây giờ đây nào. Nhi hát cái chi đợt đây là dân thờ phụ mô Paul này. Ngày ní, cứ nhầm phụ mô Paul hay nè sổ nè phông gọt bà mà chui nhầm. Hay sáng ngày sẽ ác. Thằng ngày đã gọt thờ phụ mô Paul vĩnh. Phục mà nhầm, nâng thờ chui gọt vĩnh nhầy. Cái tớ á, nì cái chi sẽ cảm phiếp mỗi đợt lò. Cái chi sẽ cảm phiếp xàm kì khí niềm bóng nó. Thơ ơi, dân thờ cho chui khí niềm bây giờ mau. Gọt chui dưới nhìn chui gọt. Nè, bẻ nè, thống mà. Ồ, vì lẽ sẽ lật mỡ trong khử nhỉ. Ồ, đào thông chẳng sẽ tập ply nó. Hay ply mà đào được ngon á. Và hai mang cái lâu ở. Bây giờ tôi phòng một ông đó, một phòng ban mà đám nó ban 20 cái lỗ, tôi kia 20 cái lỗ. Ồ, chờ nó nó. Nâng ấy. Nè, ui. Ui, thống thống à. Nè. Bây ply làm hai mà cái lỗ mới tới, thuần dần. Ê, mình phải hai mà cái lỗ, cứ mà cái lỗ món nữa. Chẳng. Cứ tớ bây giờ mà prao sao, ban lòng trong mà cái chế nữa. Mà đám ní á. Dương bộ mô phó với ba, dư ta hát sạc lỗ ba này. Hay ảnh à, đây tôi sửa sơ nó, nhưng tôi bộ mô phó là khỏi tiệt. Dương mà ạch bài bàn nó hề. Nè, đây nào. Khổ mấy bài bán này nó. Bán ta. Sở bài thì ta có bộ mô phó là dương. Sở bài dân lối á. Sở bài dân lối á, cái sọt được mót đây nè. Hay khá liên đá nữa. Bài bán chờ nữa. Tỏ là gì được bài khán nọ tiếp không? Muốn bao nhiêu cái này? Miền chật á. Đó xa, anh đi bé ba này. Ba ta mà chạy cao nữa. Bị phụ mô phó chứ á, nhưng sợ bái chết đó nè. Tôi bây giờ sợ bái mẹ bao nhiêu cái đời. Mà ta bị ba mà phụ mô phó là một cuộc quạt chứ sợ bái đó lấy. Thời ơi, nâng chết ạ. Chết ôi. Cuộc quạt tăng bé nữa. Nâng bé hoàng lươn. Bé hoàng ngay chứ hình đứa nhá. Nhung bài hỏi ngay đã tâm sơ cho nhỉ nhé. Mà Nhung với chúng đi này, chúng đi nhằm. Đang tắt đèn nấu anh. Tình bạc, to. Đèn nấu như sẽ đặt lánh lăn. Tại sao? Vì chắc xoay mất lỗ mẹ này. Mất lỗ mà bây hồi, bà kia tìm bà đo chả cá. Hay bà đời khá lá, xoay như lỗ, tới mất lỗ bàn phố ăn rồi. Ồ, mất lỗ mà bây hồi. Tại bây phá mất lỗ ấy nè. Nâng ấy. Chân mang lôi chở nữa nó. Thuyền phù phù mà nhé, có đau lòng proi. Mới tới nhớ đó nè, tại sao đau số buồn mà. Ui, đang người ta nèm xuống nè. Tục tục phóng à. Nè, đây càng là nèm á. Càng xoay nhé mắt. Nè, cầm chọn nè, nè, bốc quay. Xoay được xài nha. Khớn á. Mơ tới mà cứ chỉ cái lỗ bài cứ bán nó tới. Tao cứ chỉ tao đó nè. Hay tao ngon nó bán tao nữa. Bà tăng em cất mơ tới hay chỉ mùi bỏ tao nữa.
Ồ. Xoài thơm mà nè. Bà hai cho 1 kg chiên mới tới. Nưng hay. Mới xin. Nưng hay nưng mà 1 kg chiên. Đâm xoài á 3 năm mình vì ới phol. Hay bị tụ phol với nhá, bị 25 năm tới 30 năm. Cứ tới đâm xoài lọ nó. Thử ấy. Hay à xoài đai 3 xoài 1 kg á. Dương rư ประเภท xoài chăng chăng á, cứ sáng giờ vô tới lụ nó sọc khéo á. Ăn này 3 1 kg. Bà này với nhá. 1 kg chiên này nè. Nưng hay, phụ bị tam cha hả? Ủa đây nó nọ xoài mau tao chuyền chuyền quọt. Mau. Mà chị lực. Mà em lực bị nhẹ bán này. Ủa mà phô lực lực của anh lực xanh. Nè đặt lần ăn đến đi nó. Nè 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 mà đây nào. Mẹ ấy sợ chết chị bê bà mổ phá lên nó. Thử ấy. Bà mổ phá ăn rồi à. Ủa khá này mình hiểu lắm. Mình đáy. Phô chú lực tích. Mà em lực bị nhẹ bán này. Đã nè phô. Chị lo ta đang tụt đã xây giấy. Nhưng ơi. Chăm tới tụ phol chần đánh ơi. Mà cũng lượm bảy lượm. Chăm với nhau vậy ta ấy. Ờ tê tới chăm bị chần đánh chạy chần lôi tới bán này. Cái đai ta chúng chọc bán chần lôi nó là khai chọc chật bán chần đánh thì kia. Ô chớn à. Hay chiên của mỗi tao lụa bán mãi nó ra sao? Chiên của mỗi tao bơ cá tứ chật 4 liền. Bơ cá nó mới cật chỉ lụa để lá 2000 chiên. Wow, 1000 đô la ơi. Ồ. À mà tao nắng. Khum nữ. Khum ơi. Bánh ấy phụ hả? Ồ, bánh ấy. Thế chờ nó giờ tao nào bánh ấy? Mấy mấy tao làm một tiền nè. Ồ, chờ nó, chờ nó chôn nữa. Tại lôi á. Mấy năm bán mình? Chất 4 liền. 4 liền. Mà cất chỉ đô la 1000 chiếc á. Khỏi nào bán. Nhà mình chôn này có bán đấy chăng? Ở chạy phía rồi. Tiền đây nó hướng lượt bán mà không? 1 trăm chắc.